Hello, my people. Na celebration make we dey see for our side o. Na the season of celebration na we dey see so. E don happen again o. Before I start, I wan say I salute everybody according to their time. Wherever una dey watch this broadcast from, I say I salute una. May God bless una well well, whether na morning or afternoon or evening. And secondly, I wan appreciate those wey dey follow us for this our page for a very long time. I wan say God bless una. And for those wey never dey follow us, I say I go appeal to una conscience. Make una start to dey follow this page. Everyday event, make una know wetin dey happen for our society. My people, my people, make una equally help us dey share our broadcast each time una don watch am finish. My people, our brother or our sister, whichever way una wan take call am, make una call am by una self like that. She dey celebrate her 30 years old birthday party. E happen say this our sister na 30 years she be now wey she come mark the birthday party. If una see na grand entrance, so you know a lot of celebrity, a lot of people dey there. E be like say this man woman, im don take celebration away from a lot of people wey dey for this social media. She don take am to another level. No be small thing o. If una see the gathering, una go surprise say na this Bobrisky na im dey do this kind thing. The way this our sister brother take come out, e no easy o. E don really take celebration to another level. And the money wey dem say she spend for this her birthday party, abi his birthday party, no be small thing o. Na big money o. My people, make I let una dey watch the video as everything take play. Anyway, we wan say, Bobrisky, we celebrate with you today. We happy with you today because na wetin God talk. They say make you celebrate with those wey dey celebrate, and when people dey mourn, make you mourn with them. So today wey be a day of celebration for you, wey your papa and your mama born you, we celebrate you today. We say congratulations for this your birthday party wey be say you dey mark. So my people, make I let una dey watch the video when Bobrisky take do her grand entrance to her venue of im birthday party. And at the same time, make una see a lot of dignitaries wey dey there wey come help am celebrate the birthday. My people, make una watch the video. If una watch am finish, make una equally help me share am, make other people know wetin dey happen. My people, once again, watch the video. Make my go, give me small Charlie, make I hold you. Make I ride your account. There is no nothing that I can't. Baby, sure you go wet my pants. Like a farmer, oh my God. It really happens. Yeah.